Асхыз шерінде ерткен бокс жапу турнирны регионар арызындағы марғыларға чигініп зіргі шарир. Анды Кемеров облызының, Қызылжар Крайының, Тува Республиканның, Пазахакасының кішіг асық спортсменер арғылысханар. Прай прыжус азары кызы. Асх марғылар Узбекистанның, Паза Башқартасанның саблық тренері Енекенни Шалкиновтың құмортқызын шарылғынар. Асхыз Айманда боксы тилілді пастан тренерні сақсы керірігі көп кізді келген. Олардың арасында болған Хакасидағы олар чөбінің аралышысы Григорий Майнагашев. Инакенти Семеновичнің қады олар шүрта столынан жыласықынар. Пір станшынды шүртанар, пір школы дегірін ғынар. Службаналы олар пасашырдады ешткінар. Югады сонжа Ленинград сарқадоқ барып ұсықынар. Самый мағат специалистер Ленинградты болғынар. Валерий Попенченко, чемпион олимпийский неоднократный. Амды тренироваться болған ол школады. Иннокентий Семенович, олардан хады. Анды да ол по нема школы боксы, бокстың профессионы анда албылғын. Анның пөзік білісті гізі Башқартасан зарпары бұсқан. Анда ол шейбіргі 5 жыл тоқысылған, арлыстық атқа тұрсқан. Соның сөбірі Узбекистан зіркөзі бұсқан. Үз олықтың бабыз анды әдек боксы тренер болған. Аға мұнды андағық сабылыға тверілген. Шоқтыра керек олтысты Григорий Майнагашев анның қосы шүртан. 90-шыларда тізден Хакасының олары шер сондыр әлінді шаратқынар. Енекенди Семеновичде де асқы станциясында шүті тоз айғысқын керен ұзарытқан. Ергі детский садик тұрыны реконструкция ет, анды секси бокс анды етсіқынар. Анды бірай условия мағат темнің күстін бірай етсілгінар. Раздевалкалар, душовойлар, сауна болған, анды тренерский комната болған, и прай оборудованный зал болған, и ринг тұрғыз болған. Аның оланды тоғын прай он мастер спорта воспитал. Оламоқ бұғдар қастық Енекен Шалгиновтың өскір салған оларына. Бүйінгі көндаларының пірсі Иго Чертыков бұғы спорт көрімінің пик балғылы сыпырған. Хада түрен тұңмызы Геннадий Чадрин үйде қасқыстағы олғынырында боксқа көніктір барша. Менің болған мечта походить на старшего брата, привод Хазатиновича в Тиховске. И вот менің болған үш мечта болған. Первый мечта ол военный полаға, ну милиция да тоғын там анексонын. Екінші мечта болған тренер работать, ам тоғын чам тренер по боксу. И еще больше мечта болған учитель школа тоғынаға, ну учитель школа тоғынам. Мұндағы турнир пүл бастағызына ертірілді. Амды аның түстік жерлерінің оласы Сайман мұстық баста, Енекенти Шалгиновтың қомырт қызына шарылығын марғыланы шылсай ертір тұрар бөгіні бар.